Hnub no kuv yuav coj nej mus saib nyob rau ntawm lub tsev kawm Paj Thoom Keuj Lawb, no yog lub zos Hib Poob ne. Muaj ob tug xib fwb nws kuj tuaj qhia ntawv nyob rau lub tsev kawm no, nws kuj tau txauv chaw los yog tias nyaib mus qhia rau lwm lub yog li ntawd tab tom ua ib pluag noj xa nkawd mus rau lwm lub tsev qhia ntawv li ntawd na. Kuv yuav coj nej mus saib. Muaj npias thiab na, muaj npias muaj Pepsi, dej qab zib na, Pepsi muaj dej qab zib. Nrog rau cov cawv ces yog npias na. Cov niam cov txiv, cov tswv zej tswv zos nrog rau cov nas hias sawv daws tib si, cov tub ntxhais kawm txhua tus nyob rau lub tsev kawm no tib si lawv kuj tuaj ua kev zoo siab rau ob tug xib fwb uas tau txav chaw los yog tias txav chaw mus qhia rau lwm lub tsev qhia ntawv li ntawd lawm. Peb ces mus saib seb lawv ua dab tsi noj na. Muaj txiv tsawb, muaj nqaij. Nyob rau cov tsev qhia ntawv uas tseem nyob rau toj siab me ntsis ces noj li no xwb los yeej zoo kawg nkaus na. Tsis yog nyob rau hauv nroog yog muaj txhij muaj txhua. Yog tus tswv zos tab tom ce cawv rau lawv saib plig na, saib plig saib ko taw qaib lauj, kheb tes lauj tej ntawd. Thaij lawm me ntsis tso. Peb nyob rau toj siab no ces peb tau de cov nplooj no coj los pua rau saum cov rooj yuav tau rau nqaij lauj, rau ub rau no rau ne. Cov me nyuam tub kawm tom no lawv kuj twb pib noj mov li ntawd lawm. Nej noj puas qab thiab? Nej noj dab tsi os? Nqaij, nqaij dab tsi? Nqaij os los? Es lus Hmoob Ntsuab los puas yog tus u no? Hmoob Ntsuab ces lawv muab ua nqaij u no yog? Nqaj no los yog nqaij no? Nqaj, nqaj u. Ces noj nqaj u no. No ua ib pluag mov noj ua kev zoo siab rau ob tug xib fwb uas tau mus qhia ntawv rau lwm lub tsev kawm lawm. Yog li ntawd no thiaj li tau ua ib qho nyuam plig me me rau nkawd, xa nkawd mus rau lwm lub tsev kawm, mus qhia ntaub qhia ntawv rau lwm lub tsev kawm na. Yog no noj nqa li. Ntawm no yog lub tais uas rau cov nqaij qaib uas ua plig rau uas ob tug xib fwb uas tau mus qhia ntawv rau lub tsev kawm lawm. Tus no ne, yog ib tug huam nab nyob rau lub tsev kawm ntawm no ne, yog ib tug huam nab yog tus thawj coj nyob rau ntawm lub tsev kawm no, tab sis mas nws ho txiav txim siab tsis xav nyob rau lub tsev kawm no ces tau khiav ntaub khiav ntawv mus qhia nyob rau nram lub tsev kawm Mos Xom Loob Xas lawm. Thaum nws mus kawm nyob rau tom lub tsev kawm uas hauj lwm tod ces yog nws kawm yog xais xam khoom. Xais xam khoom ces nws ho los qhia pab thaum ces tau yog ib tug nim no coj nyob rau ntawm lub tsev qhia ntawv no tab sis nws ho txiav txim siab tso lawv lub hauj lwm mus ua ib tug xib fwb, mus ua lawv tus qhev qhia ntawv li ntawd lawm xwb. Yog kuv mas ntshe kuv yuav tsis mus li lauj, yog tau ib tug thawj coj nyob rau lub tsev qhia ntawv no lawm. No yog tus khub txiv neej, cov tus khub poj niam. Tus poj niam yog tus ne, tau mus nyaib mus rau puag ntawm nej lub zos lawm puas zoo siab? Zoo thiab tsis zoo. Qhov zoo siab ntawd yog zoo siab li cas na? Ces mus nyob rau tom nroog nyob yam li tias kev ya ntes mus ua tsi los xab ruaj xab npais. Ho qhov tsis zoo ces qhov tias ncaim yus niam yus txiv lawv mus lawm yus tsis xav mus li ntawd xwb. Qhov tias zoo siab ces yog tias tau mus nyob rau hauv nroog kev mus xab ruaj xab npais yom, mus yooj yim rau yus. Qhia ntaub qhia ntawv los yooj yim rau yus thiab yom. Rau qhov tias nws nyob ze rau qhov uas nyob hauv nroog ces nws tes lub yij yuav ntau dua ces ua dab tsi los yooj yim yom. Qhov uas nyuaj ces thiab qhov tsis xav mus ces yog tias tau ncaim niam ncaim txiv thiab ncaim lub zos uas yus ib txwm nyob yom. Tsis ua li cas, qhov twg los yeej hauj lwm ib yam tag nrho na. Mus lawm los ho tuaj saib peb lub tsev qhia ntawv no dua thiab. Txhob tso peb lub tsev qhia ntawv no pov tseg na. Nej mus lawm mas ntshe peb nyob mas ntshe peb yuav kho siab khuav thiab lauj. Muaj txoj kev no tas neb mus txawv nws kub rog los sis mus hloov qhov chaw tsab nyob, kom luag tas txij hnub no mus tau sau koj, kom tsis muaj luag tas lam qha kom lam txawj lam qha kom luag lam tau kom tsis muaj nce qeb zuj zus xwb na. Qhia nyob qhia ntawv nyob rau ntawm lub tsev kawm los wb, ua cas los wb ua kwv ua tij ua txiv ua tub nyob rau no mam li tuav lub tsev kawm no kom txhob kom qhia nyob qhia ntawv nyob rau lub tsev no. Ntawm no kom tej me nyuam nyob no kom txawj ntse tshaj wb ntag na, kom tau txoj hluas loj tshaj wb ntag na. Tam sim no hnub no yog ib hnub no, koj nrhiav tau ntaub tau ntawv los tau mus nyob zej nyob zos nrhiav ntaub nrhiav ntawv rau nrad lawm. Peb ho tau sib cam nyob rau lub tsev qhia ntaub qhia ntawv ntawm no no. Mus lawm los sib hlub thiab mus ho txoj saib txoj xuas peb thiab, qhia ntaub qhia ntawv nyob rau nws lub tsev kawm ntawd kom luag teb luag chaw los luag nyiam, txiv pej xeem los txhawb nqa na. Ua lwm nyiam xwb na. อยู่ดีมีแฮง ไปสอนนักเรียน ม.ต้น ม.ปลาย ให้เขาเรียนเก่งกว่าเราเด้อ Tau no. Ho yog phooj ywg tuaj lawm los kuj muaj, tab sis mas cov nej cov niam txiv nej pab nyas, ho yuav mas tas twg los yog cov Tus no yog Khuv Neeb tus txiv. No nws tab tom los mus thib pas cawv ua kev zoo siab. Tus poj niam tau nyaib mus nyob rau nram lawv lub zos lawm. Hnub no txawm yog nyaib pais nyob rau ib qho lawm no los nej ho txhob tso wb pom tseg thiab, kuv yog lam nyaib txoj kev uas qhia ntawv nyob rau nraud xwb, tej zaum wb lub vaj lub tsev yeej tseem nyob nraum no, tej zaum wb tseem los nrog nej sawv daws nyob no, nej sawv daws ho txhob tso wb pom tseg, nej yuav tsum tais los wb thiab na. Ntawm no ne, cov ces hauv ntawm no na. Haus npias Pepsi xwb, haus npias Pepsi xwb los muaj neeg ntshai li thiab. Kuv los kuv yeej ntshai li thiab. Kom nkawd tom koj ua kiag tuaj xwb los yeej tau mas. Tom koj ces tam sim no tsis muaj dab tsi li os. Hliv ces hliv ib qho zuj zus los mus xwb. Hauv qab hmub na, nyib txoj npias li lub, hab kuaj na. Khoom tus neeg. Tam sim no tom pog cawv no los tuaj Pepsi xwb los ntshai nyob li thiab.